Laku hangai. San dih, lamku thêu ne na, ai achu thêu ne na, khư atai ơ. Ôi, mơ pơngai pă ne. Ôi, kiên măt măt, abĭch bara lơi, adi ơ moh na. Ăm bơm pơngai wa, lam bơm pă ne. Kiên lơi, pơngai ăm bơm nga tai ơ. Hai ha tai lah, bưng ne na, atai, ha tai lah, sabra kang won dung tamêu tro lah. Bun hai na ha bĭch jrao suk sơn, bưng ne ba lam bĭch khuam phit phat. Đôi đau pong căn, đĭ vi thi khum kam nơt ngai ơ, te la bơm pă ne. Kan khum kam nơt bep suk sơn sa mat cha lai nhă sơng tơngai tơ bưng kani kanu, đôi pong căn ơ, e la pano ăm ơ tamêu. Kan khum kam nơt bep suk sơn la bĭch prasit thi phap 75% tơ bưng kani kanu, đôi đau ơ pong căn lam bơm đĭ jrao bĭch prasit thi phap ơn ơ. Bau sabra hăm chư yơ̆, jrao khum suk sơn lam pong căn đai vela suk sơn nhon nŏ ha e, phưa măn chai ăm ơ tamêu. Bau sabra hăm lươk kan khum kam nơt bep vi thi tam lam tro kăp chăk mat. Bau sabra sa mat nŏ khŏ mun phơm tơm hơ ngai. Bau sabra sa mat nŏ khŏ mun phơm tơm hơ ngai. Đe, săm lăp khŏ mun phơm tơm men dŏk đăng me phết ຫຼື sa mat kôt bưng kơndrôm nŏ ne.